NYGC Drama Center. Mang Marco, maguyat ka sa akon. Ano galing ngalan mo, miss? Carmel. Ay, Mare? Ano abi kun sa ulihi? Mga luyag si Marco kay Caramel? Okay lang sa imo? Nga, bes. Sala ba lang palanggaon ka? Ikaw ginatripan mo naman ko. Wala, bes. Seryoso ako sa ginahambal ko sa imo. I love you. Bulag nga nagpalangga, kasanan ang ginpakita. Istorya sang mag-best friend, Marco and Carmel. Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. The Adventures of Lolo Ilyo and Lolo Milo sa pagpangita sang bulong para kay Lola Basyang. Loy, ano kalain yun siyang pamatsag ko, Loy? Lapit na niya sa kasimana. Loy, ambot, masay mapatay na ako sini. Jenny! Aduh, natuba siya. Karon, tapakon ko ikaw. Maligid-ligid ako. Tutan, nakakusog man sa akon. Ingimuon ko. Gabuton kong puno siyang kahoy gini. Kagamoy ning ilampos ko siya. Karon, ihaboy ko ini sa imo. Wala mo ako maigo. Di mo maigo mo ko, ha? Ari ako din sa piyak. Ako pa. Hindi, kadasig tuod sa iya. Ano hibuon ko man? Ari, matingdog ako. Hindi, may naghagunos nga kahoy pagkadto rin sa akon. Maligid ako luwat. Hindi, ano na, ipasundan niya pagid. Maligid pagid ako. Bala na ini. Ari, isa ka puno. Dako ini nga kahoy. Pero masaragad ko ini. Ari, hakwaton ko ini. Karon, ihaboy ko ini sa imo. Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Bah, hindi. Ang karabaw, nakabuhi. Hindi, kapakanto sa lisakon. Madalagan ako. Ginalagas ako sa karabaw. Diyos ko. Hindi, nanasma ako. Hindi. Diyos ko, tabang, ara ng karabaw, tabang, sungayon niya ako, tabang! Ako si Regine, ang asawa mo. Ha? Janay ka? Si Gina ang asawa ko. Hindi ikaw. Total, may nobyo ka naman eh. Kailangan man niya agawan ka. Okay lang, Juliet. Sige. Imuha na lang akong best friend mo. Rolly. Isaysay kay Kuya Hill. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hill. Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama.
Para epektos, todo. Ba, hara ng epektos makmak. Sige, Mayo, kinagabot ikaw. Ipakita ang epektos mo. Para epektos. Pero ang bayad, kinahanglan ako. Importanteng bayad. Bata-bata, ipakita ang bayad sa iya. Testingan kong epektos mo kun hindi napiki. Hindi napiki ang epektos. No, ano be? Katinding iwiwi ko. Sige, dalating imong epektos. So, ang bayad. Wow. Aring bayad. Hindi, pistula. Pagmali, hindi. Nagkalaubo sa mga tinaw ko. Anong himuon ko sila? Gusta ka na, Godo? Ba? Tapusol ko ng kalain mo. Gael! Kabuhi sa manghod ko, ang ginuutang mo, pis, kabuhi mo man ang ibayad mo. Pagtimanos! Sugilanon nga puno sa aksyon kag kalingawan. Pagtimanos! Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Dalik ka pero! Isunod ka! Isunod siya! Ano gusto mo? Girip lang mismo sa tubangan ko. Pati yun kung na ikaw, Lucas. Oo, boss. Hindi, boss, hindi. Silingan na ang mga tinauna ton. Nga magbato. Sige, boss. Dila ka na. Salamat, Noon. Salamat, Gid. Ma, hindi! May armas ka? Ha? Gabutan ko mo ng armas ko din! Tangon ko siya! Kinanglan, makasulod na din mga upod ko. Agot niya, makabulig na sila sa akon. Medyo ginakapunan ko. Kasi din ko pagdapagtalan. Papatay na init mo na! Agent Luna. Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. O hindi lang tani marumpag pa. Kayo, ang tubi, nagdalong na. Oo, hindi lang tani. Ba, hindi. Doon nagaragaakang kawayan nga balayan ha. O hindi. Mabali ang kawayan nga balayan. Mahulog ko. Diya! O hindi. Ale, kadalong sa tubi. Tagaliho ko. Kagabas ko tunsulog. Manod ko. Taba! Yeah, ay kagaho na. Pero kabas ko gapos ang ulan. Tabang ka mo. Tabang. Pwede, may kapangayo sa tabang. Ginaanod sa isang baha. Ara siya ho. Hindi. Nagalumos-lumos siya. Kung ang kilala ko pa, nagabukwa-bukwa siya. Daw binalukan niya na ng uloy. Kaya daw, hining. Makuha ko sa kalat. Lumpatan ko ang nanod gina. Hup! Ari na siya. Kadalong sa tubig. Hindi. Siyempre Albino manini. The Adventures of Lolo Doming and Lolo Albino. Ginadala sa inyo ni Abian Canaisiaga Rayjan Domingo. The Adventures of Lolo Doming and Lolo Albino. Ini nga mga drama,
pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Hindi. Kadamo sa mga tao nga nagalantaw sa amon. Animal paawa yun kami ni Kalatsotsi. Dulay. Anda ka na ba ro, Drago? Anda na ako, Bugor. Kagayan diri kita magataksanay sang aton kusog. Hindi. Hara na si Bugor. Nakabangon sa liwat. Hindi. Isipan niya ako. Ari pa! Drago! Hoy! Pasog sang sipan niya. Dulain. Patay ka na ni Drago. Rodrigo, baguhon mong kabuhay mo. Baguhon mo, Rodrigo. Daddy. Drago! Hindi! Si Bugor! Hay! Madamo na sang pamatay. Ginkilalang nga mantas. Tungod siya mismo ang nagapamapas sang iya mga kaugdanan. Ano gid bala ang ginhalinan? Aton tukibon, hibaluon kon sino si Drago. Palamangkutanon sang kadamaan. Tagadampig bala siya sa kalainan o kon sa katarungan. Sino si Drago? Kini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Boss! Manong amo, loyal naman maglantaw sa makakita sang madamo nga nene pa. Hindi na mag-surrender, boss. Ikaw naman, boss. Ipakita sa mo na pagkabusing mo. Ate, sige, res. Lakay ka mo, dulungan dyan ah. O, buto ka ta. O, ha, batay sa libutan ka sa. Abaw. Libutan ta. Ate, sige, be. Libutan ta. Yan, yan! Oh, yeah! Lapoy na, oh. Dali, kay matiyok-tiyok kayo. Ang pagpasipalad ni Jackie sa kasaysayan ang pagtimalos ni Boy Tirador. Ginadulong sa inyo ni Peter Gabrina kag Joseph Chua. Edited by Romel T. Pineda. Ang pagpasimpalad ni Jackie sa kasaysayan ang pagtimalos ni Boy Tirador. Kini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Karon, anak ko, wasakon ko ang kalibutan ngayon kung hindi ko makuha ang prinsesa. Wasakon ko. Hay! Pupusin ko pagwasak ang lugar ini. Nagadamo na gid sila nga nagadamo. Kinahanglan, wasakon ko ang kontrol nila dito sa spaceship. Masulod ako dito. Karon, malupad ako sa madasig kag magsulod dito. Ara, nakita ko. Ginbuksan pagid nila sang dako ang ganhaan sa ilang spaceship. Malupad ako. Ay! Oh, hindi. Malapit na ako sa sulod. Hindi. May lain akong nabasagan. Ari na ako. Hindi! Alam! Anong natabo? Nangin bata ako! Nangin bata ako diri sa sulod sa spaceship! Hindi na ako si Super Koy Koy!
Hindi! Kada ko nga sapa! Hindi! Nakalain din sa iya itsura ko! Auno niya ako! Hindi! Nagapalapit siya sa akin! Auno niya ako! Super Koy Koy. Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Bah, kag may nakatatak sa agtang ko. Nakita ko sa espiho nga dako. Kaganghalan, Naisyaman! Naisyaman, tagpangapin sang ginapigos nga katawhan. Tagadampig sa kamatuuran. Naisyaman. Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Haba, Parmiloy, tingnan mo. Magandang dilag. Puso ko ay nabihag. Wow, agaling mo ga patutsada agad ah. Ay, oo. Mas mabuti pa. Kilalanin natin, Parmiloy. Oh, sige, lapitan natin. Oh, Hi, miss. Hi. Oy, Wow, boses pa lang ang ganda. social na dating na boses ah. Hi, ako nga pala si Ashley. Wow! Siya nang nagpakilala ng kanyang pangalan, Parmiloy. Wow, bago na ngayon ang panahon, babae nang nauunang magpapakilala. Miss Ashley, gusto mo bang kumain Pumunta ka? sa bahay namin? Pumunta sa bahay namin ni Prelio. Oo, gusto mo bang sumama sa amin? Kasi maganda ang bahay namin. Oh, maraming pagkain doon. Oo. At chocolate. Lahat-lahat ng lit nandun. Anong lit? Litson. Sa Barangay Tawanan, Kalye Kulitan, handog ng NYGC Blind Drama, isang nakakatawa at nakakaantig na audio drama ang naghihintay. Dalawang matatandang lalaki sina Lolo Miloy at Lolo Ilyong ang nag-aagawan sa puso ng magandang si Ashley. Huwag palampasin ang iba't ibang karakter at twist sa kwento. Mag-subscribe na sa aming YouTube channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga post. Tapos na tapang nga, pre. Ay, oo, pre. Ay, pre. Arang tinapay nga nabilin, pre. O, ako na lang na, pre. Ha? Dua ka putos nga tinapay, pre! Kulang pa to si mo, pre. Akon lang na. Para may pangapi ko karon sa udo. Ate, sige. Wata may mo, pre. Ete, pre. May obrahon ka pa, de, pre. Aha, wala naman. Ate, ano pang inahulat mo, pre? Ha? Puli na to! Uy! Pre! Puli na to, pre. Ha? Puli na to. Mintras magkapugong pa ko, pre. Be! Parigosteng! Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan. Love you guys! Sa aga! Ini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama. Magpamati paagi sa pag-subscribe sa NYGC Blind Drama. I-type lang sa search box ang inyong mga YouTube ang NYGC Blind Drama kag magpamati sa mga drama nga puno sang aksyon. Tingga mo.
Hindi! Ara siya! Haring inyo! Dali lang. Arya na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Arya, ara! Andi mo ka dyan? Amo maniwan si Poldo, ara! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong, na-traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parimiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa prelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Kini nga mga drama, pwede mo mabalikan. Imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama.